Tok, sini tok. Ini namanya Mas Parto ini. Ini Mas Parto. Iya. Apa kabar Mas Parto? Baik, baik. Nafsu banget sih ya. Enggak, saya mau duduk sini boleh? Iya Mau duduk aja nyosor kayak soang. Mas Parto ya? Iya. Ganteng. Makasih. Lu sanan Kri itu siaran aja gantiin orang lain Kri. Sana. Iya, tau gue sebentar lagi dikubur. Enggak, ini. Mas, Ya. kok baru kelihatan sih? Oh, emang baru. Makan rumput jadi kambing. Hei, rumah tanggaku. Hei, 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 lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Sedangkan rumah kebakaran. Ta, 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 takut juga nih. Eh, ngapain situ? Sinian, sinian, sinian. Lu ngapain di situ? Mana, mana, mana? Udah makan belum? Ah, benar. Kalau belum makan, gua mau makan nih. Lu belum makan? Gua mau makan deh, gua makan. Belum. Dari tadi orang ngomong diem. Pas bagian makan aja doyan. Nonton, nonton, mau nonton. Gua punya tiket 2. Gua berangkat sendiri deh, biarin nggak. Bagian enak aja. Oh, situ. Ya udah. Ada aja lagi nih. Ah. Lagi ngapain lu? Gua ada yang mau ini. Ada yang mau ngajak gua rekaman. Rekaman apaan? Ya sebetulnya sih gua vokal. Vokal gua bagus. Kalau orang kampung bilang vokal gua bagus. Buat jaga burung di sawah. Lu nggak siaran lu? Gua siaran hari Senin. Gua siaran cuma sekali, nungguin orang meninggal aja. Oh, Bagian duka cita sih. Habis siaran gua capek banget ya, 3 jam. Siaran? Lah iya. Apa itu? Hah? Apa itu? Keranjang. Ketahuan kartu pos apa itu? Dari siapa? Dari penggemar, Kri. Ah, sombong gua. Kebanyakan penggemar nggak gitu-gitu amat. Kemarin gua dari Aisyah. Penggemar gua namanya Aisyah. Gua sudah datang ke rumahnya. Nggak taunya dia sakit panas. Rambutnya rontok. Lu mah nggak segmen lu, gua dong tuh. Desi. Tuh, namanya juga keren-keren semua. Nih, ada yang satu nih, Kri ya. Siapa? Ini gua nggak tahu nih, waktu gua ulang tahun daripada nggak ulang tahun yang mana ulang tahun gua yang mana itu. Itu dia ngasih hadiah ke gua daripada nggak ngasih yang hadiah yang mana hadiahnya begitu. Wah! Bagus deh, bagus deh ngomong gitu, bagus lu. Iya. Apa sih? Lu kalau gantung diri tuh nggak usah pakai tambang kok. Sangkutin bibir di baku mati udah. Mau lu kira gua cecek apa? Gua heran nih. Rajin banget nulis kartu daripada yang mana pos. Rajin banget nulis kartu sama tukang pos gitu. Nggak, maksud gua ada nih, nggak ada namanya. Rajin. Nama ngadimin. Ya, masa lagunya toel, toel, ah. Toel, toel, ah. Nih, lihat. Apa? Ada beberapa surat yang nggak ada namanya, tapi isinya, waduh, membikin hatiku dang-dikduk daripada nggak dang-dikduk yang mana hatiku. Hatiku yang mana begitu? Kalau dapet surat itu kagak ada, nggak ada namanya, itu hati-hati. Kenapa? Gua kemarin begitu dapet surat, begitu gua buka nggak ada ininya kan? Gua buka dalamnya nggak taunya. Waduh. Lunasin utang-utangmu hari ini. Malu. Gua heran nih, Kri. Makanya tiap waktu gua ulang tahun dikasih jam. Wah, sombong banget. Gua ulang tahun dikasih kebo. Noran lu. Terus kemarin lagi, aku paling rajin seminggu sampai 3 kali daripada nggak 3 kalinya mana kalinya mana? Lu pernah kanyut di kali ya? Banyak banget kalinya lu ngomong. Maksud gua ada penggemar yang ngirim surat nggak pakai nama, tapi menyatakan kekaguman terhadap gua. Gitu. Peh! Apa yang dikagumin di lu? Dikagumin ya? Hah? Kagak gua enek sama lu jengkel ngeliat pakai kagum. Rumahnya lu banyak jemuran. Siapa mereka ini? Dia. Dia. Mana janji mau datang lagi sekarang? Dah, yang begitu datang keropos. Gue janji sama lu ya. Ini kan dia mau datang ini. Heeh. Kalau yang datang cewek cakep, Gue tetap namanya Parto. Gua? Jadi gue yang nemuin. Tapi kalau yang datang agak kurang serak di gua, lu ganti dah Parto, gue Akri. Gua enggak, gua karo Ricci Sambora mau gua. Gua kalau gua temen cewek cakep dateng buat gua bilang nama gua jangan Akri. Patrick. Nah, ntar kalau cewek yang kurang cakep nanya lu ganti nama jadi Petruk. Itu aja, Kri. Tolongin gua dah. Kalau ceweknya cakep nih, dia janjinya udah Ma Isi masa alo boto amat, Neng. Itu gantungannya berat amat, Neng. Ada gandulan pete. Gitu ih. Mau tanya yang namanya Mas Parto siapa? Mas Parto ya? Ah, saya. Minggir kasih duduk apa lu? Lah ngap lu bae lu. Duduk, Mbak, duduk, Mbak. Duduk, duduk. Sini, sini, Tok, sini, Tok. Maaf. Ini namanya Mas Parto ini. Ini Mas Parto. Iya. Apa kabar Mas Parto? Baik, baik. Nafsu banget sih ya. Enggak, saya mau duduk sini boleh? Oh, iya Lu duduk aja nyosor kayak soang. Mas Parto ya? Iya, iya. Ganteng. Makasih. Lu sanan Kri, lu siaran aja gantiin orang lain, Kri. Iya, tau gue sebentar lagi dikubur. Enggak, ini. Mas, Ya. kok baru kelihatan sih? Oh, emang baru ngambang. Nyampe nggak yang kemarin? Emang lu kira gua apa ngambang? Nyampe nggak? Ini yang janji mau ketemu ya? Iya. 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 Ini tulisannya bukan? Iya, ini tulisan saya. Jam tangan nyampe kemarin. Yang pas saya ulang tahun. Nyampe. Jam tangan saya hilang. Jam tangan saya berarti ya, Mbak? Apa kabar? Baik. Ini namanya siapa sih? Iya, Ufa. Soalnya kalau nulis surat nggak bakal Ulfa. Ufa. Gatel amat. Parto. Saya Akri nih. Lu pegangan ini aja lu. Ini Parto. Iya. Jangan kelamaan dong. Oh iya maaf. Iya, cincin saya mau hilang. Begini ya. Iya. Ini saya kan agak jengah juga ini. Kalau ngirim surat tuh nggak pakai nama gitu ya. Kan nggak enak, malu. Oh iya iya. Ngomong-ngomong, saya punya tiket 2. Asal ada yang seru aja gue digebuk. Tiket 2? Iya. Boleh juga nih. Ya, duduk aja di kuda doyong. Tiket 2 ya? Iya, mau. Iya, boleh, boleh. Maksudnya tolong jualin. Makan, makan. Woi, bengong, woi. Mau nggak lu beli tiketnya dia punya dia? Lu yang udah girang makanya jangan bangga dulu. Masih sekolah apa kuliah? Daripada nggak kuliah, yang mana kuliahnya di mana? Masih kuliah. Oh, kuliah. Kemarin saya lihat dagang sabun. Oh, bukan ya? saya kali. Ngomongnya enteng bener. Iya. Belum pernah kecekek sih ya. Kenapa sih begitu? Saya orangnya ini loh agak kasar kalau sama cewek. Udah lemah saya. Kenapa lemahnya? Pikirannya udah lemah, belajar aja bego. Kesini sama siapa? Sama Mbah. Loh, oh mbahnya nggak suruh masuk dong? Bener, boleh iya, masuk. Iya. Lo beli minuman dulu. Iya. Gue beliin minuman? Iya. Ntar biar apa? Ya, buat dia dong. Saya panggil dulu ya. Ya, mbahnya suruh. Waduh, mbahnya. Biasa. Gede aja jadi nenori ini orang. Semet. Mayan. Malam. Kok nggak dijawab sih? Selamat malam. Malam. Nggak dijawab ya? Kupingnya tusuk sama paku toh. Selamat malam. Malam. Selamat malam. Malam. Nggak dijawab sih ya? Selamat malam. Dijawab. Gitu dong. Ya, toh diamin aja toh, ntar juga mati sendiri toh. Silakan duduk, Pak. Iya. Ini mbah saya. Oh iya. Kenalin. Yang Ini saya Parto. Iya. Siapa? Parto. Bagaimana? Bagi rata aja. Parto. Parto. Richard Max Havelaar. Silakan duduk. Nama panjangnya bilang. Nama panjangnya Mbak siapa, Mbak? Mbak Sastro. Nama panjangnya? Mbak Sastro Handayani. Handayani apa? Handayani ing ngarsa sung tulodo ing mangun bangun karso tuturi Handayani.